Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ихантәаҩрала афымца шәарҭадара алыршаразы ареспубликатә штаб аилатәара мҩаԥысит. Аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара хыркәшахоит ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәа мза 6 рзы. Очамчыра араион аҟынтә ашкол хәыҷқәа аԥсаӡ хадахьы Аҟәаҟа ааԥхьара рыҭан. Уи азы акциа еиҿнакааит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ихантәаҩрала афымца шәарҭадара алыршаразы ареспубликатә штаб аилатәара мҩаԥысит. Ԥхынҷкәын мза 3 инаркны 510 криптовалиута рҳага мыругақәа ауааԥсыра ирымхын. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аилатәара аарту аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иазгәеиҭеит Урыстәылантәи иаауа агуманитартә лашара ҳаԥсы шеивнагаз, аха уи иаанагаӡом ҳусура аанаҳкылоит ҳәа. Иҟаҳҵаша рацәоуп, еиҳаракгьы амаинингқәа ахьықәгылоу ԥшааны рықәгара аганахьала. Иара уи анаҩсгьы афымца лашара аиҷаҳара ахәҭоуп, мап анакәха, иаҳауагьы аанкылахар алшоит, иҳәеит Бганба. Необходимо усилить эту работу, тем более, что мы передок получаем гуманитарный, а не за счёт наших средств собственных, в том числе и с нарушителей. Поэтому я считаю, что каждая служба, которая работает в данном направлении, должна обязательно активизироваться. И это ещё и к тому, что мы должны усилить экономию для того, чтобы в марте тоже у нас был переток. Афымцамчи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба иҳәеит, Урыстәылантәи иаашьҭу афымца лашара заа ахархәара шазуз, иахьа инаҳхуа афымца лашара иҷыдоу ахылаԥшра аҭатәуп, мап анакәха, ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа рышьҭахь ҩаԥхьа алашара арцәара алагалахар алшоит ҳәа азгәеиҭеит Нанба. Планируем получить 327 миллионов киловатт-часов. В случае, если мы не сократим своё потребление, у нас закончится уже практически через 1,5-2 месяца. А нам нужно прожить первый квартал 25-го года. Сейчас по результатам, значит, данных по потреблению специалисты из Черноморэнерго проводят глубокий анализ. То есть до конца года мы посмотрим, как у нас идёт потребление. И в том числе, опираясь на точные метеорологические данные, которые нам будут предоставлены Ингургэсом, мы будем планировать и составлять так называемый энергетический баланс. Скорее всего, уже после наших основных праздников, так скажем, уже в новом году, нам придётся увеличить ВЕР. Вот на какое время и точно по какому графику мы будем уже информировать. Аштаб аусура иалагеижьҭеи амаинингқәа рыԥшааразы имҩаԥго аусурақәа ртәы дазааҭгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут. Иахьа иахәҭоу аԥышәа ҳамоуп, иҟоуп амаруга ҿыцқәа, урҭ рхархәарыла аԥшаарақәа мҩаԥаагоит, иҳәеит Киут. Мы работаем по адресам конкретно, вот, пешие обходы там и всё остальное. То есть фактически себя ни в чём не ограничиваем. Если есть какая-либо маломальская информация, мы её дорабатываем. Работает горячая линия у нас, периодически поступают к нам сообщения. Люди, в конце концов, мы видим, что более активно начали участвовать в этом процессе, за что хотелось бы выразить отдельную благодарность тем людям, которые действительно обращают внимание. Это может быть одна, две, три машинки, но сам факт то, что люди начали в этом активное участие принимать. Если так мы дальше продолжим, я думаю, у нас будет хороший результат. Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Ҭемыр Џьынџьал иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца нхамҩа иамоу ақәыӷәӷәара маҷк ишылаҟәыз, аха Урыстәылантәи афымца лашара ҳауеит ҳәа аппаратқәа рҿакра иалагар алшоит, уи ахылаԥшра ду аҭатәуп, иҳәеит Ҭемыр Џьынџьал. Да, сокращение есть, это и с погодой связано, и в то же время связано с тем, что многие перестали, да, работать эти машинки, но есть очень большие опасения, что сейчас как наладилось у нас с энергообеспечением, что люди потихоньку начнут включаться. Да. Увидя, что свет более или менее стабилен, предсказуем и большая часть суток свет есть, мы предполагаем, что люди постепенно начнут включаться. Вот, и потому эту работу, конечно, надо продолжать. Продолжать надо усиленно. И должно быть у всех понимание сегодня, что до каждого дома мы должны дойти и максимально приложить все усилия, чтобы прекратить работу этих деятелей на сегодняшний день. Как вы до этого сказали, страдает всё, и население. Аштаб аилатәара иалахәыз ирҳәон амаинингқәа рыҿыхразы аусура шцо, аха уи шырӷәӷәатәу. Убри инаҷыдангьы дара аппаратқәа шьаҭанкыла уаҳа ухы иузамырхәо ишыԥҽтәу. Уи азы азинхьчаратә усбарҭақәа зықәныҟәо азакәан адкылара аҭахуп. Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ааԥхьара ҟарҵоит ԥхынҷкәын мзазы 20 рзы аҭыԥ змаз атрагедиатә хҭысқәа зхьысыз аганқәа зегьы иаадырԥшырц аҟәышра аҭакԥхықәра. Ҳаԥхьаҟа аҭагылазаашьа уадаҩымхарц иҟаҵатәуп. Ацәгьоура иаланакуа рхыԥхьаӡара иацымларц. Аԥсны абыргцәа рхеилак ашҟа ааԥхьара ҟаҵоуп, иара астатус инақәыршәаны абжьаҟазара иалагарц ажәлақәа реинырнышәаразы. Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы Олег Барцыц Аԥсны ахадарахь акандидатс иқәыргыларазы аԥшькаратә гәыԥ ашәҟәы иҭаргалеит. Дара 2000 реиҵамкәа, 2500 иреиҳамкәа алхыҩцәа рнапы зну ашәҟәқәа еизыргароуп. Иара убасгьы Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы Адгәыр Арӡынба Аԥсны ахадарахьы акандидатс иқәыргыларазы аԥшькаратә гәыԥ ашәҟәы иҭаргалеит. Аԥшькаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара хыркәшахоит ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәамза 6 рзы. Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы ашәҟәы иҭаргалеит Жәлар рпартиа. Ари апартиа аизара ду мҩаԥгахоит аԥшьашаҽны. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба иааԥхьарала алицеи-интернатқәа рҿы аҵара зҵоу ахәыҷқәа ашықәс ҿыц азтәи аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵан. Агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ицо анашанатә қәыргыламҭа ҿыц ахь ааԥхьара рыҭан. Ари ақәыргыламҭа иахәаԥшыз ахәыҷқәа агәалаҟазаара бзиа рзыннажьит. Инашана иҟоуп, даараӡа асиужет интересуп. Макьана хыркәшан ҳамыхәаԥшӡац, аха ҳахьынӡахәаԥшыз даараӡа иаҳгәаԥхеит. Ҳара ҳхәыҷрахьы хәыҷык ҳнанагеит. Схәыҷра аасгәалашәеит, саргьы аҵа баба ду данхасҵоз, убри азыҳәан макьанаӡа даара исгәаԥхоит. Ҳгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ҳахьаашәыԥхьаз даараӡа интересуп аспектакль, насгьы ахәаԥшра ҳаҿуп макьаназы, сҩызцәагьы ргәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, иргәаԥхоит, ҳахәаԥшуеит. Ааԥхьара анҳарҭа, ахәыҷқәа гәаҳәарыла ҳанбацо, ҳанбацо ҳәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Ҳааит, ҳтәоуп, иаҳбеит, ргәы иаахәеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ааԥхьара ҳазҭаз, ҳазгәалашәаз, ҳазхамышҭыз. Ашықәс ҿыц иааиуа зегьы агәалаҟазаара бзиа рыманы иаԥыларц агәаҳәара ҳамоуп ҳазегьы. Саргьы убас ирыдсныҳәалоит иааиуа ҳазҭало ашықәс ҿыц, ҳазегьы ҳманшәалахааит. 42 Очамчыра араион аҟынтә ашкол хәыҷқәа аԥсыӡ хадахьы Аҟәаҟа ааԥхьара рыҭан. Амш иалагӡан еиуеиԥшым илахҿыху ахҭысқәа ирылахәын. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата еиҿнакааз акциа иазкны Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Ҽаанбзиала ҳәа шәарҳәоит ҳтәыла аԥсаӡ хада иаҭааз ахәыҷқәа. Дара ныҭгыла-ааҭгыло, араҟа ишьақәыргылоу афырхацәа ирыхәаԥшуеит. Анашанеи асиреи зцу аныҳәазы рыгәҭакқәа наӡар рҭахуп. Аҵаа бабаду иҟынтәи аҳамҭақәа ирзыԥшуп. Сара зегь реиҳа исгәаԥхеит аԥсаӡ, избанзар даара иԥшӡоуп. Сара ара избеит афигурақәа. Аҩны аԥсаӡ шәыргылахьоума? Ааи. Уара иурҩычоузма, урыцхраауазма уҭаацәа? Ааи. Изеиԥшрои уи? Аԥсаӡ агирлианда ақәуп, иаҵәаны аԥшшәы анаҵоит. Ахәмаррақәа еиуеиԥшым амоуп. Уара ашықәс ҿыц бзиа убома, аҵаа бабаду игәра угома? Ааи. Изыԥшума? Ааи. Ашықәс ҿыцгьы сазыԥшуп. Акыр уиҳәама, акыр ануҵама асалам шәҟәаҿы? Ааи. Иузааигараны дыҟоу иарбану ҳамҭас? Иахьӡуп Монстр Флекс. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа ҩ-гәыԥкны ишан, џьоукы анышәаԥшь аус адуларазы аҟаза икласс рыман акыцлыха астудиа «Рама» аҟны. Доусы игәы иаҭахыз ачысмаҭәа ҟаиҵон, ҳәарада, аҟазацәа ирарҳәоз акәамаҵамақәа ирзыӡырҩны. Анышәаԥшь раԥхьаӡа акәны аус адызуло дыруаӡәкуп Аинар Маланӡиа, аҷкәын гәацԥыҳәарала иҩызцәа дрылатәаны анапкымҭа даҿуп. Асанаҵра саҿуп. Ишԥоубо, ари аинтерес узаҵоума, уара анышәаԥшь уажәаԥхьа иукхьазма? Мамоу, анышәаԥшь уажәаԥхьа сыкӡацызт. Иугәаԥхома, нас, ари аҟаҵара? Ааи. Ари ачанах шԥаҟало, ианылои, асахьақәа иухәыцхьоу? Ампыл нҵәны бызшәак ҟасҵар сҭахуп. Уажәшьҭа ҳамҩахыҵып аҩбатәи агәыԥ ахь, изҿу шәҳарбап. Араҟа апица аҟаҵаразы аҟаза икласс мҩаԥысуеит. Акрыфарҭа «Росини» акҿыҩраҿы аҳра ауеит ахәыҷра, амажәа ииашан аиҵыхра, уи арԥшӡара. Ари аус ахәыҷқәа гәыланахалоит. Иахьа сара апица ҟасҵоит. Ишԥаҟарҵо уи? Раԥхьаӡа ҳара атесто ҳгоит, еиҵаҳхуеит. Уи ашьҭахь асоус аҳҭо. Убри ашьҭахь ашә. Апица аҩны иҟабҵахьоума? Ааи. Изыц ҟабҵода? Сани сареи ҳҵо. Аԥышәа бымоуп ус акәзар. Уаҳа фатәыс иҟабҵои, мама бызлалыцхраауеи? Мама слыцхраауеит аторт анаалҵо, асалаҭқәа анаалҵо, апирогқәеи. Ара аҟаза икласс шәдырбеит апица шиӡуаз, ишәгәаԥхама, иҿыцу акыр еилышәкаама? Ааи, еилаҳкааит. Еилышәкааит. Еилаҳкааит апица аӡра уи аара ишымариамызт. Анаҩс ахәыҷқәа ҭынч игыланы аҟаза Гәырам апица шиӡуа иахәаԥшит. Дара иҟарҵаз апицақәагьы ӡны иԥхаҵәы-ԥхаҵәуа иаарызҭигеит. Уажәшьҭа агьама абара иаамҭоуп. Аҟаза икласс иалахәыз зегьы акрыфарҭа «Росини» ахьӡала аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Ашықәс ҿыц зегь реиҳа гәыхыҭ-хыҭла иазыԥшу аҿар роуп. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата есышықәса ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа ирзырхо аныҳәатә акциақәа мҩаԥыргоит, агәалаҟазаара бзиа рырҭоит. Ахәыҷқәа даараӡа ргәалаҟазаара бзиоуп, аԥхьа аԥсаӡаҿ инеит, уагьы даараӡа ргәы шьҭыҵит, еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа рбеит, урҭ зегьы даараӡа еигәырӷьеит. Нас арахь иааит, ара иахьааизгьы апица ааҵашьа дырбеит. Џьара акы рбоит, акы раҳауеит, аиҩызара рбоит, даараӡа ибзиоуп, ҳаргьы даараӡа ҳгәы шьҭнахуеит ахәыҷқәа ракәымкәа, аиҿкааҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аҟаза икласс анхыркәшаха, ахәыҷқәа ирзыԥшын агәырӷьара зцыз даҽа усмҩаԥгатәык, арлахҿыхратә хәмаррақәа рыҽрыладырхәуан, ажәеинраалақәа еиҭарҳәон, аҵыхәтәаны аҵаа Бабаду иҟынтәи аҳамҭақәа роуит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.